Manti bulise kunibathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kunibalandele bebhola lethu kwizizwe lethu selephindela Afrika ke loqesha lokubana ke sidibana nentinothele ezemidlalo ngobunjalo bazo bayaphlothekela baseka ophete umcimbi ke weqela lekhaya iza chiefs niza ukhumbulanga ukubana ke amakhosi athabekayo bethu namhlanje bethopha ngowanile bethopha lithela ke richars bay baphulaphul ke eyona ntongamandla yenza ke amahlaba yenza ubuhlungu into yokubana ke ikha izzathisongunumbe te ngoku iphumile phaa kwitop et amakhosi ahleli phaa kwiportion te baphulaphul ihlazo eliphindaphindeneyo keelo iitim ezindala ezikhululemzantsi afrika zilwa ngeportion one zilwa ngetop three ndithetha ke mna ke ngemabileti sundowns ndithetha ngesupersport united ange-orlando pirates iitim ke ezinenjongo iitim eziyazi into okubana ke ziyothini phaa phantsi kwe-dstv premiership ikhha iizatshis yonandawna ilwela ilegi ilwela unumba 80 ilwela itop 80 ingunumbe t0 baphulaphula ikha iizashifs ke phantsi kwe-dstv premiership loo nto ekuningeza ithansi senzkwiinto yokubana ke ingangangeni kha iizatshis phaa kwi-top 80 masingene ke kabalala ke sizam ukujonga kumbake wamakhosi ika keyitim endala njengobe yitime endala nje ikhaizahi sibethiwa namhlanje ibethiwa phaa liqela le-richards bay irichards bay leyo ke nayo isoko layo ikurelegation zone irichards bay leyo ke iyeyasuka kunumber 7 uba ndicingekakuhlaani numbe 16 yohlala phaa kunumbe 5 abafuna badala mhlawumbi xa benophumelela omnye umdlalo bangazibonasibephoakwnumber t3 numbe twel ikhaizahiskuyona ke ikunumber te baphula kekhaw uzibuze umbuzo into yokubana njengoba ikha izatshif seyitima endala ingabana kutheni na ikha izatshisoyo and apha seyiphikisela phaa noorichards ba ngokweepositiin baphulaphuli okokugqibela baphulaphuli ngifuna kuyishintw ethu ke iqha izizatshiefs ke losizin bahulahul hlulakele noba iingenzi eziphini Nob zam angeke iziphumelele ezi gemes zishiyekileyo bahulapl futhi ke noba ingathini ngaye ngeke iziphumelele ke ezi gemes zishiyekileyo amakhosi ohlulakele cingaba into yokubanamnangoku ngebequla baligangathe balungisele isizini ez ezayo lena isizini ez ibuhlule bahulaph futhi babonwa nagumntwana omngcinci ibuhlule lensizini ke bahulaphulke malingene ni ke nikenitshon bana niva njani thina sakutsho sithi ke e ikha yiza chiefs ke ibadanisile e si abalandeli bayo ingakumbi kule sizini ingathi yiyona sizin ke ike awesi kwisizini zekhayiza chiefs zonke ningakhohlwa usubscribar kule channeli ukuze ningaphoswa zezizemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeleni